Chikondi chimalankhula chilankhulo china, ifenso timalankhula china ndi chifukwa chake sitimachimvesa bwinobwino. Mtsikana uyuyu wokongola mukumuonayu atapondaponda pa dziko pano anaona kuti mamuna yemwe angamukonde iye ndi moyo wake wonse ndi uyuyu yemwe samayenda ndi otalika 60 cm, ali ndi zaka 46 zakubadwa, ndipo mtsikanayu ndi wachichepere poyerekeza ndi mamunayu. Koma mpaka ali naye mwana. Ndizoonadi chikondi chimalankhula chilankhulo chake. Koma ndi chani chinachititsa mtsikana uyuyu kusiya achinyamata ambirimbiri othira ma face powder ku nkhopewa ndi kusankha mzibambo wa ulumali chonchi? Mzibambo ni mtsikana uyuyu ndi ndani? Anthu kwawoko amati chani akaona anthu awawa? Moyo wawo wa tsiku ndi tsiku umawayendera bwanji? Ndine Dini Studios khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira kwinaku mukupanga join WhatsApp group Lasiat Online Clothes Marketing komwe amagulisa zovala za mitundu yosiyanasiyana zapamwamba, zachimuna, zachikazi komanso za ana pa mitengo yochipa kwambiri. Kwa ofuna kupanga join ndisiya link ndi manambala awo mu comment box. Lero ndili ku China komwe zaka zina zake kunabadwa mwana wabwinobwino muja momwe tonse tibadwira nkumakula ndi kumupatsa dzina loti Xiang Pehong. Atabadwa anapezeka ndi vuto la chipatala lomwe linamupangisa Pehong kusakulanso ziwalo zake ndi kukakamira muthupi la khanda chonchi. Madotolo kwawoko anati vuto ilili linachitika kamba kuti mayi a Pehong kalelo ali ndi pathupi pa Pehong ankadwaladwala ndipo amamwa mapilisi osiyanasiyana zomwe zinapangisa mwanayu kubadwa ndi mavutowa. Paja ukakhala ndi pathupi sumangomwa mankhwala chisawawa. Makolo ake iye ali ndi zaka 16 zakubadwa anamwalira iye nkumakakhala ndi agogo ake. Sankapita ku sukulu kamba kuti ayende anyamulidwe basi choncho. Mu chaka cha 2007 anaganiza zopeza mphunzisi oti azimuphunzisa acrobatic ngakhale ali ndi ulumali chonchi, ndipo anayambadi kuphunzira. Kenako anayamba kumapita mmastage osiyanasiyana kumakapanga perform za acrobatic zakezo, ndipo anthu amazikonda kwawoko kwambiri. Ulendo wina mtsikanayu anamuza Pehong kuti naye akufuna aziphunzira nawo acrobatic kwa master wa Pehong, ndipo zinatenodi. Koma anangophunzira kwa wiki imodzi kenako ndikunena kuti akhala ongomuthandizira Pehong monga kumusamalira komanso azikakhala naye ku nyumba kwake nkumakamusamalira. Ndipo kenako mtsikanayu anayamba kuonesa ma love feelings ake ndi kumuza Pehong kuti amukonda ndi mtima onse. Pehong sanamvesese izizi poona kuti mtsikana anali okongola kwambiri oti anthu ochuluka amamugomera kwambiri mkaziyo. Ndiye paja zabwino sizikanidwa, chikondi chinayambika. Mtsikanayu anali oti naye alibe makolo, amaleredwa ndi ankolo ake, ndipo atauzidwa ankolo akewo za mamuna yemwe mkaziyu wapeza anakaniratu ankolowo. Kenako mtsikanayu anapezeka kuti ndi oyembekezera apa, ndipo mwe ankolo a mtsikanayu anavomereza. Koma kuchipatala anati mwanayu mkatimo naye ali ndi ulumali omwewo ndipo anachotsa pathupipo, ndipo izi zinali zikuchitika mpaka kokwanira kawiri. Mimba yachitatuno ndi yomwe inabala mwana uyuyu wathanzi, ndipo amawakonda bambo ake wakwambiri. Pehong amakhala akunyamulidwa kulikonse komwe akufuna kupita ndi mkazi wakeyu ngati khanda. Anthu ochuluka kwawoko amati mwana amene yuyu si wa Pehong kamba kuti ati nzoka ikisa kuti ali ndi ziwalonso zotha kupereka pathupi. Ena amati iyeyu wangokhala chikwangwani chabe, koma alipo wina yemwe ankakumana ndi mkaziyu masana, koma izo poti nzammaganizo chabe mwa anthu. Ukakhala moyo wawo wa tsiku ndi tsiku iwowa ati ndi wokondwa kamba kuti ati chikondi chawo ndi chenicheni ndipo adzakondana mpaka kalekale. Osayiwala kupanga share Pehong.